Oke, ketemu lagi di @user, channel yang berisikan hiburan dan informasi. Ini memantau, membajak sawah dengan ini burung kuntulnya banyak sekali. Oke lor, tadi lupa mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di @user. Nih kuntulnya tuh banyak banget. Kuntul burung kuntul ini termasuknya juga dilindungi nih, burung kuntul nih. Tuh. Ini di tempat saya lur, ini di Potorono, Banguntapan, Bantul. Tepatnya di Dusun Kempul, Salakan. Itu kuntulnya pada cari makan tuh. Kita lebih dekat lagi lur.
Ini yang menarik dari perhatian saya, ini burung kontolnya ini loh lur, masih lumayan populasinya masih lumayan banyak, tapi ini dilindungi nih lur. Nah, ya, burung kontol masih ini di Jogja masih ada lahan seperti ini. Tuh keseimbangan alam daripada burung kontol itu sangat terjaga ekosistemnya. Itu buktinya dia mencari makan, cari makan. Wah, ini mulai musim tandur ini lur. Itu kontolnya tuh keren. Tuh cari makan tuh kontolnya tuh, cari makan banyak itu makan untuk kontolnya tuh. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih.